Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia diki di Jola Veist Ball Park. Y awe cu nos ta un gran honor di hunto cu nos un di legendarionan den nos mundo di baseball cu a milita riba Jola Veist Ball Park. Nos ta referiendo nos amigo Don Elias Kock cu kende nos lo bay papia disa aki un rato. Nos ta bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Don Elias Kock. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Don Elias Kok. Si tin un homber grandi riba e montículo aki na Aruba, Sam, un banda di Sam ta e manera akinan. Eli, bon bini. Contento di tin bo den nos programa. Bo sa, Eli, kon bo kuminsá ku beisbol? Ku ken bo kuminsá? Den Little League? Bon, nos a kuminsá hunga den Little League na Valley Estrella ku Braulio Wester. I bo keda ku Braulio te ku? Bo sa no, mi tin masha aprecio pa Braulio mes i semper ta corda e inicio di mi carera beisbolístico hunto ku Frère Gerardus. Gerardus, si, te mes, Anto te mes. ku e señor Hildo Cruzer den feliz memoria. Ok. Nan tabata reuni e ekipo di di Wrigley Spectators. Dje bo bai hunga ku Senior Division. Aha, bo bai hunga ku Friese Vlag. Friese Vlag. Bo por bista kasi mesun hendenan atrobe, pero no mas ku tabatin Frans Maduro, den felis memoria, ku Chompin Geerman. Chompin. Tambe tabata? Si, bon, nan ta te, nan ta ta forma manera un bestuur, to Chompin ta tin un truck. Tipo boso. Nan ta hiba nos tur kaminda. Great, great. Tempo, tempo, tambe ta great tempo. Pero ki dia bo, bo ta kòrda e promé wega ku bo hunga na Sport Park? Sport Park, si. Tabata kòrda mi ta kontra Zenith. Zenith tabatin nuebe hungadó. Ami a hunga center field, despues mi a bin picha. Bo mesa ta tin algun malisia, mi pichon pichon, nan manda mi dal hende ku bala. Anto kiko pasa nos no gana pa default. Bèrdat mi a dal e gai un bala. Den den su cara, banda su cara, lugar ta chunga e AO den tribuna nan a pone hunga. E gai pa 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 su pa e no perde su trabou, Dios gracia e tempo ei. Keda keda te ora. Si, si. Mi no lubida e koe. Esei ta mi prome wega. Bo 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 tin un record impresionante den den nos beisbol tabla. Mi imagina ke tira bintidos ponche den un solo wega. Bintisete, wahoo, lo ta hopi. Contra Swits. Nan e kibr'e? Bo sa si No, bo sa Rock hera kibr'e. Rock a tira bintiun, anto den extra inning el a tira dos Bo sa ken a tira mas? Pero ya dieseis, diesinku inning sambe. Si, mi ta gora, mi ta gora. E ku. El a tira 32 mi ta. No, no, bintiocho. Bintiocho ponche? Bintiocho mi ke sa. E ku Elio Anastacio pich'e. Si, korekto. A keda dos dos. Dos dos. Diesinku inning algo asina. Si. Kua ta bo mihó aña? Despues mi 74, sigur sin duda. Sí? Sí, mi a gana hopi wega afó. Mi kisa mi a gana tres na Colombia, mi a gana na Hulanda un of ta dos. Pero for di resto Copa Antiana mi a gana diesun wega na Aruba sin perde. Pero e aña tabata hopi bon mes, tremendo si. Televidente, laga nos bai pa time out kortiko asina ke nos bin bek nos ta kombersando mas ku Don Elias Kok. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Don Elias Kok, un di e inmortalnan den nos mundo di beisbòl aki na Aruba. Eli, mi ta kòrda un weekend bo a tira tres wega den Copa Antiano. Ta kontra ken? Ta kontra Wildcats? Esei ta kontra Wildcats pero na Kòrsou. Na Kòrsou, si, mi ta kòrda. Si, mi a tira djabièrnè anochi kompleto. Relevá djasábado, relevá djadomingo. Relevá djasábado, relevá djadomingo. Gana otro tres wega? Dos mi a gana. E otro ba safe, Si, safe si, wega. si. Tende, nan kere ku ta brasa plastic bo tin. Di bia mi mes ta puntra mi mes awor. Di unda bo saka tur e kos aki? Kabes ta bon of kon? Awor, awendia no, nunca bo bida lo bo tene wega ai. Nunca bo bida, awendia no, awendia. No, nan ta laga bo siete No, no, nan ta laga bo ta dai. Nan bo brasa eli. Si, Bo ta dai bo brasa. Claret mi ta lubida e an e ja domingo mainta ku ora ku mi a subi mi ta ta kalenta anto Z86 ta transmiti ariba. Ma bisa ku ki sin porta di mas kon por ta ku mi ta bai picha bek. Pero Claret mi aña pa train masha duru mes. Bo ta den kondishon. Tremendo kondishon. No, bo ta. Tremendo kondishon. Esei mi ta mi ta duda di dje. Mi ta duda di dje. Pasobra nos a biaha hunto den selekshon. Si, si, si. Mi sa eksaktamente kuantu tin ku mi amigo. 74, bo tin kuantu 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 no heta pa tira? Un segun mi ta dos, pero mi ta corda un sigur, e ta un e ta algo historico, e contra Slits atrobe, laat mi bisa bo, mi ta lubida, dos out nuebe inning, bo ta corda e pitcher Kong? Kong, si, Pitcher si, si, zurdo, si, si. el a bin bati cu dos out, mi tira no hit ni run. Lugar el a dal mi un bala pa center field, cabay hit ta, El a keda mama gai bati man hasi ku e loko luga Archie ku e bala. Tira primero si kau? Si kau. A bira loko riba dje. E koi ta masha asina mas no e koi. No pero e ta un E ta un no rende ora. E ta un hazaña. Kuantu i bo tin kuater one hitter? Si korekto. Bo ta kòrda timnan? No mi no ta kòrda nan. Mi ta kòrda Bo ta kòrda bo ta kòrda e wega ku Yeo dal e bala kontra un rai den right field? Si ta kontra Heineken. Kontra Heineken. Kontra Heineken. Kòrda bo el a dal e foul promé. Si. Despues lo dal horon. Ta cosa cu e bali, cu e bali Andres Jones, tata di Andrew Jones. Si? E cu si, e ta den right field. Mi ta corda cla cla, pasobra mi ta den wega presente. Mi ta corda den wega presente. Abo tin, abo hunga contra Samper? Bo hunga contra Samper den. Si, mi a gana Samper un biaha na playa. Si? Si, si, si. Samper den su top. Den su top, pero ya mi kisa tempo el a cuminsa. Cay tin. Si. Pero e dia mi a tira shete bas por bola, kon bin mi a gana e wega mi no mi mes ta komprende, mi a tira shete bas por bola den e wega. Bo sa, bo sa ta Aruba ta konosi semper bon pitcher di Sí, semper, Sam tin Pañao, defunto Pañao, en paz descanse, nos tau tin Stroop, Angel Werleman, defunto Angel Werleman, Nos a chunga e su Reynas May, Reynas May, Reynas May, Yonko Albert, Yonko Albert, Yonko, tremendo pitcher, tremendo pitcher. Sí, sí. Y mi no ta mirando cu Easter lantando den ultimo tempo, ultimo añanan aki, nos no tin, hendenan cu ta worde firma casi niun ta picha. Berdad, niun ta picha. Niun ta picha, niun ta picha. Y tin algo. Y anos ta ta carga seleccion di Antillas. Franklin Carolina. Carolina, ta otro base. Franklin Carolina, mi ta corda den e seleccion cinco picher a bay di Aruba. Cua ta e wega cu bo bita mas fanatico cu aba hunga den na Jolowest? Un na John Alves mi ta corda Marlboro Ta conta Pepsi? Marlboro Pepsi Cola. Pero Marlboro Pepsi Cola na stadion Wilhelmina no sine pata pata. Tambe mi sa pero na John Alves. Pero na John Alves ta tin wega Wildcats cu Marlboro tambe. Si tambe ta Ta na yena full rond di e stadion. Pero segun mi record ta Coca Cola Video Center. Playoff. Mi no sa si. A pesar di cu ma bay wita wega. Den center field ma para. Ma wita pasobra bo mester tempo y wow campeonato tabata increibel. Si abo cuminsa cu cuanto aña bo cuminsa cu bala? Diesun ba? Diesun aña? Diesun aña. Diesun aña bo cuminsa. Bo tabata pitcher semper? Mi tabata un tercera base outfield. No ta bon combinacion pa pitcher? Alblieft? E tercera base no ta bon combinacion pa pitcher. No, no, pero Braulio a bisa no, pero bo tin bon brasa. Tira for outfield, ma un tercera tambe. E di no, no, mi no por pitcher, mi no por pitcher. No, danki Dios. I mi prome wega ku mi a pitcher mi ta lubida kontra Aro di Sabaneta. Anto nos a gana djeshete pa nada. Tur e kore mi ta kore e dia mi a bati kuatro i kuatro. Kontra Aro? Si. Aro, si, si, mi ta kòrda Aro. Mi ta kòrda. Si, mi ta bai na Sierra Division. No, no, Little League. Little League? Si. Mi tabata den selekshon di Little League anto mi no por a pitcher pasobra mi ta kòrda mi a trapa un glas. Kòrta mi pia. Kòrta mi pia, si, mi no por a pitcher. Bo ta kòrda Wempi Cruz? Wempi ku Balaga tin ta kòrda. Pero na beisbòl nunka mas despues. El a tira pa Wempi, Wempi ku Rocky tabata di, amo konta nan di Little League. Si mi tabata konta nan. Nan ta, nan tabata di team di Chon. Chon, Chon Dirks. Boekhout, Chon Boekhout, si. Tremendo de wega tabata, nos bai e playoff di tres, best of tres nos a sinku wega, nos empatá dos wega. Mi ta wea tempu nos ta oso Pero Claret, nos a den un seleccion cu Ruman Falconi nan, bo ta corda den e hoeki pariba ya na na Chola West, nos a bati nan, nan kier brinca. Mi ta mira cu Jaime cu Costa lo gusta brinca tempo. Juvenil, no? Si, juvenil, juvenil, corecto, bo tin Bo sa ken a dal e bala ayi? No, mi ta corda. Eddie. Eddie, no? Si nos ta picha manda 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 pariba, si. Si, si. Dale bende den den tribuna pa bou ya. Si, si, pero Ay, ay, no ta bon mucho No, no. Televidente. Mama gaya mi problema. Televidente, un di grandinan di nos beisbol sigur sigur, Don Don Elias Kok. E lo bay ta ei sigur dia 27 di november, un apertura oficial di Jola Bay estuvo lugar. Nos ta kere invita hende pasobra nos ta kere yama hendenan ku a hunga den bia, hunga hunga of hasi kualke deporte na Jola Feest pa durante e simannan prome ku e apertura, pasobra dice ke ta kòrda kòrda nos hendenan, ey wak pa nos ta einan pasobra e lugar ei ta. ku tin hopi rèkòrt ku a wòrdu skibí. Hermano, danki hermano. Hey, danki Clavel. Pabien pa tur kos ku bo a hasi, Danki, ruman. danki, danki. Beisbòl, beisbòl ta agradesido na bo. Thank you. Danki, danki.